Plataforma Nasionál Bee Moos, Saneamentu no Ijiene hato'o monitorizasaun kona-ba jestaun bee moos iha situasaun surtu COVID-19. Ami-nia monitorizasaun liuliu ba jestaun bee. Tuir koordenadór PMBC Timor-Leste, Coco Valenta katak, monitorizasaun ne'e foka liu ba iha situasaun surtu COVID-19 ninian, ne'ebé ema hotu hatene katak bee moos hanesan instrumentu saúde ne'ebé sai hanesan medidas ba prevensaun ba surtu COVID-19 nian. Haktuir nia ba jornalista sira iha sala konferénsia FONGTIL Dili, sesta semana ne'e. Ami-nia monitorizasaun liuliu ba jestaun bee ba situasaun surtu COVID-19 ninian. Ne'ebé ita hotu hatene katak bee moos hanesan instrumentu xave ne'ebé ke sai hanesan medidas ba prevensaun surtu COVID-19 ninian. Ne'ebé ke husu sidadaun tomak tenke liuliu fase liman beibeik iha tempu krítiku sira. Hatudu katak ita tenke hetan bee moos ne'ebé ke sufisiente iha sira-nia fatin loroloron. Iha biban ne'e, Coco Valentinho husu ba sidadaun tomak tenke evita an fase liman beibeik iha tempu sira hanesan ne'e, ne'e hatudu katak tenke hetan bee moos ne'ebé sufisiente iha fatin loron-loron. Natalia Lopes, Maria Tavares, STL News.